Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala musannif rahimahullah al-anfal at-targhibu fi tarkil muhtadar la ilaha illallah. Ini adalah anjuran-anjuran di dalam membacakan talqin bagi orang yang hendak wafat. Jadi orang hendak wafat itu kita yang membacakan la ilaha illallah. Jadi ini mendengar, nang orang hendak wafat ini mendengar. Ibarat kada kau menuruti, tikas mendengar kan syukur aja juga sudah. Paling kada lewat hatinya kan menuruti. Karena keadaan badannya itu sudah lemas, sudah lemah, kada berdaya sudah. Kada mau kita menyuruh baca biar misalnya la ilaha illallah zikir, mau. Jadi kitanya nang membaca la ilaha illallah. Kita baca la ilaha illallah sambil meresapi artinya, maknanya. Artinya tidak ada yang disembah yang benar melainkan Allah. Tidak ada yang kawa menolongi melainkan Allah. Tidak ada yang bisa memberikan pertolongan kecuali Allah. Tidak ada yang membagusakan kecuali Allah. Nah, jadi dirasapi mananya itu. Jadi orang yang hendak wafat ini mendengarkan aja nya. Ibarat inya mau empati, syukur. Amun kada mendengarkan barang. Karena inya kada berdaya kan, lemas sudah. At-targhibu fi talqinil muhtadar la ilaha illallah, dengan kalimat la ilaha illallah. Wa fi tasyi'il mayyit. Nah, bila sudah wafat berarti ini husnul khatimah, karena akhir nang didengarnya itu adalah zikir. Zikir nang akhir-akhir didengarnya itu. Kira-kira amun telinga mendengar itu hati paling kada nang empate. Nah, bagus kan nang didengar terakhir. Artinya orang nang ini husnul khatimah. Kenapa jadi husnul khatimah? Karena ini mendengarkan, hatinya mau empate dengan zikir nang baik. Nah, bagus nang didengarnya tuh. Kada nang lain-lain, kada ngesahkan orang, kada nyambati orang, kada nang kada karuan tampuh, tapi zikir nang didengarnya. Maka kedudukannya walaupun inya kada membaca, kada menyambat, berdiam aja misalnya inya, itu husnul khatimah juga. Karena akhir nang didengarnya itu bagus. Husnul khatimah itu artinya penutup nang bagus. Nah itu. Kada mau kita paksa, ayolah kasih pian berzikir jangan mau itu kan, karena kesidin kada Jadi kitanya membacakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sambil kita resapi. Artinya ya Allah, tidak ada yang disembah nang bujur pian aja, tidak ada yang memberi pertolongan nang kawa kecuali pian aja, kada ada yang memaafkan dosa-dosa nang banyak kecuali pian aja, kada ada yang kawa memasukkan surga kecuali pian aja. Berserah lawan Tuhan. Kada ada yang kau memberikan husnul khatimah kecuali pian aja. Kada ada yang kau menyelamatkan daripada siksa kubur yang penuh dengan kesakitan kecuali pian aja. Maknanya kan luas. Artinya segala yang baik-baik itu milik Allah. Kita yang membaca, kita yang meresapi. Jadi tekan aja oleh yang mendengar ini membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, membaca sambil diresapi tak. Limbah itu misalnya meninggal sudah, nah husnul khatimah. Limbah itu wafi tasyi'il mayyit. Nah, di sini dianjurkan bagi orang yang masih hidup supaya menghantarkan mayit ke kubur. Itu sunnah. Fardu kifayah tuh ya, sunnah ada.
fardu kifayah. Artinya fardu kifayah tuh bila ada nang lain mengantarakan, kita kada wajib lagi sudah. Nah, jadi pahalanya itu imbah fardu ain, ini paling ganal fardu ain, hanya fardu kifayah. Imbah fardu kifayah hanya sunnah muakkadah, hanya sunnah biasa, hanya mubah. Nah, wassalatu alaihi, imbah itu mensalatakan atas si mayit itu tadi. Nah, mensalatakan itu fardu kifayah juga. Ibarat kada amplok ya kada apa-apa ya, karena kita akan angka itu juga kainanya. Berapa amploknya aja, jangan ya Allah terlalu benar gitu. Jadi kita mengharapkan pahala aja, mengharapkan berkat aja. Sidin ada kebaikannya, yakin aja kita mengambil berkat sidin. Walaupun kada alim orangnya, orang awam aja mesti ada kebaikannya. Nah, jadi kita niat mengambil kebaikannya, mengambil berkatnya. Jadi kainnya bila seorang mati disembahyangan orang juga kan. Nah, itu apa? Bergantian modelnya. Wassalati alaihi, mensalatakan atas mayit. Wa huduri damnihi, kemudian menghadiri akan proses pemakamannya. Nah, jadi proses pemakamannya 4 dia menghadiri. Nah, gimana? Wassadaqati anhu, nah limbah itu bersedekah gasan nang mayit tadi. Kai meninggal misalnya, nah nang si cucu ini bersedekah gasan kai. Nah ya Allah, ulun bersedekah gasan kai ulun. Berapa kemampuannya? Nah, memakani orang bersedekah gasan sidin kan. Nang aruh-aruh itu nah, itu sedekah gasan sidin. Memakani orang kan berpahala, nah gasan sidin pahalanya. Sidin nang mendapatkan nyaman di alam kubur itu, karena ujar Nabi, inna adzabal qabri haq wa inna nikmatal qabri haq. Sesungguhnya siksa kubur itu pasti adanya dan nikmat kubur itu pasti adanya. Roh. Jadi disedekahi. Makanya ujar Nabi 3 nang kada putus amal jariah itu. Di antaranya adalah amal jariah. Atau anak kita ini bersedekah, jasa nang abah, jasa nang umah, jasa nang kai, jasa nang kakak, jasa nang guru, bersedekah. Nah, buat kecelengan misalnya 5.000, ya Allah nih pahalanya gasan guru ulun Ramlan bin Haji Yunus misalnya. Nah, udah sambat aja ngarannya. Atau tikas hati aja lewat niat. Nah, wassadaqati anhu, bersedekah lawan sidin. Wal wuqufu inda qabrihi, nah begana di sisi kubur sidin untuk mengajiakan, untuk membacakan, ya kalau ditalkinakan atau dikajiakan sampai 3 hari 3 malam. Nah itu kan dikajiakan, karena murah aja memberi ribuan pengajian gitu, paling 600 3 malam kan. Namun di kampung ini paling 500 sampai 400 ya, kalau beda-beda. Nah, itu ada apa-apa harta sidin juga misalnya bersedekah. Jadi kita tuh ada mau upah ada. Kita ini bersedekah gasan nang almarhum nang ini. Jadi jangan kita sambat upahnya berapa tuh, jangan. Rugi kita. Jadi nang kita anu tuh, ini aku bersedekah gasan ikam, pahalanya gasan arwah nang dikajiakan di kubur nah. Jadi nang mengajiakan neng ini dapat pahala, di mengaji kan berpahala. Ada nang membayari neng ini tadi mensedekahi lawan nang tukang kaji nah, berpahala juga. Nah, jadi sama-sama berpahala. Karena Al-Qur'an itu ada nilainya. Ya, ada nilainya bacaan-bacaan itu. Biasanya pada kita ini kan 3 hari 3 malam. Nah, 3 hari 3 malam. Itu amun ada biayanya. Amun orang nang kada dabang, ya siapa kawannya? Siapa kawannya? Kada kawan 3 hari 3 malam bacakan Yasin barang. Kada kawan bersedekah lawan orang bacakan seorang. Nah, itu. Wal wuqufu inda qabrihi. Nah, berhenti di sisi kuburnya. Wa doa ilahu, limbah itu mendoakan bagi si mayit itu tadi. Apa isi doanya? Isi doanya mendapatkan ampunan dan rahmat Tuhan. Itu bang sudah. Supaya mendapat ampunan dan rahmat Tuhan. Ini adalah sesuatu yang membantu lawan si mayit di kubur. Iya, amun nang meninggal ini orang baik kan, orang soleh solehah,
amun kurang amal. Nah ini membantu. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah, rawahu Muslim. Ujar Nabi, bacaakan talqin nang wafat di antara kalian atau nang hendak wafat la ilaha illallah. Nah ini memang Nabi nang menyuruh kan. Jadi kita berzikir, kita bertahlil, itu Nabi nang menyuruh. La ilaha illallah. Nah itu, la ilaha illallah. Karena nang 10 kali misalnya Muhammad Rasulullah, atau terakhirnya paling ada Muhammad Rasulullah SAW dan seterusnya kan. Itu kalimat la ilaha illallah ini paling hebatnya amalan sudah. Paling hebatnya amalan. Wa an Mu'adz radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Ujar Nabi, barang siapa akhir daripada pembicaraannya atau nangnya dengar tadi nya kada kamu suara ya kalau nangnya dengar barang la ilaha illallah. Napa jawabannya? Dakhala jannah, masuk surga. Ingat bila mati masuk surga. Nah, karena husnul khatimah. Itu. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah ay ma'a Muhammadar Rasulullah, tambahi Muhammad Rasulullah, wa qaluhu dakhala jannah ay sara min ahliha, menjadi penduduknya sudah. Imam as-sabiqin al-awwalin aw ba'da tathhirihi wa syafa'ati fihi. Wa akhiru kalami sallallahu Allahumma firrafiqil a'la. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu man syahidal janazata. Ujar Nabi, barang siapa menyaksikan jenazah hatta yusalla alaiha, umpat penyembah yang akannya pulang, falahu qiraton, inya itu dapat pahala sekirat. Wa man syahidaha, barang siapa menyaksikan jenazah umpat penyembah yang akan pulang hatta tudfana, sampai dikubur, falahu qiratani, baginya itu pahala 2 qirat. Qila wa mal qiratani, nang kayak apa wahai Rasulullah banyaknya 2 qirat itu? Qala mislul jabalaini al-azimaini, seperti 2 gunung nang besar. Pahalanya atau banyaknya, banyak benar. Nang kayak 2 gunung nang ganal benar. Ayo gunung di dunia ini nang paling ganal di mana? Nah, nang kayak 2 gitu tak? Atau nang di kampung kita ada gunung nang paling ganal nang mana? Nah, nang kayak 2 gitu tak, pahalanya aja Nabi. Bahkan lebih besar daripada itu. Kenapa? Karena Nabi ini hendak memarakakan pemahaman sahabat nang betakon. Urusan pahala ini lebih ganal daripada apa nang disambat. Supaya mendekatkan non akal aja. 2 gunung nang ganal aja Nabi. Nah di Madinah ini mana gunung nang ganal? Uhud misalnya. Nah, nang kayak 2 gunung Uhud kan itu, nah pahalanya aja Nabi. Asalkan inya memempat menyembah yang akan. Beto umpat menguburakan, artinya umpat hadir ke kubur juga. Umpat hadir ke kubur. Masalah amplok ada amplok tuh lain pulang tuh, ada usah dipikirkan, yang penting pahalanya itu. Nah ya Allah. Amun ada bari, amun kadada ada usaha, karena ada orang kadada kan. Karena orang kadada. Jadi niat mengambil berkat nang orang mayit ini aja, karena inya kada sunyi daripada kebaikan. Garing dihinguke, meninggal di apa, diziarahi sampai ke kubur. Nah itu gawian-gawian yang bagus pak. Kisah orang meninggal soalnya di sini, artinya disuruh diingat-ingat kita nih kan, disuruh diingat-ingat. Karena setelah kehidupan dunia nih ada kehidupan barzakh, kehidupan kubur ngarannya. Cuma bukan berarti di dalam kubur itu inya ke pasaran, tolak bila hari pasaran umpamanya ada kan. Lain punang, itu maknawi, alam arwah. Alam arwah. Nah, manusia tah
Jadi Allah hanya Nur Muhammad. Imbah Nur Muhammad hanya arwah, roh semunyaan makhluk, mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Malaikatnya juga termasuk alam arwah. Imbah alam arwah hanya alam rahim. Kita di dalam parut umah kita 9 hari 9 bulan. Manusia nih beratan. Imbah alam rahim, alam dunia. Nih sekarang kita berada di alam dunia. Imbah alam dunia, alam kubur pulang. Alam kubur. Imbah alam kubur dibangkitkan pulang dari kubur, hidup kembali nak kayak ini bang pulang nah. Digiring pulang di padang mahsyar. Limbah di padang mahsyar. Di situ ada titian siratal mustaqim, sebelumnya itu timbangan, ditimbang amal baik dan amal jahat. Tapi amun orangnya baik aja kada betul timbangan karena cahayanya itu nampak. Nuruhum yatala'la baina aidihim, karena cahayanya terang. Aja malaikat kada usah ikam ditimbang, langsung aja masuk. Imbah melewati titian siratal mustaqim, ada nang betingkau, ada lagu nang kayak buka, ada nang secepat kilat. Di situ bila orangnya kurang amal baik, tergugur ke neraka jahanam. Bila orangnya beriman, kaum lolos lewat jembatan titian siratal mustaqim. Limbah titian siratal mustaqim ini di mukanya itu telaga Kausar. Limbah telaga Kausar di mukanya pulang hanya surga. Nah, mudah masuk surga kita beratan. Itu urutan kehidupan. Urutan kehidupan. Jadi Allah hanya Nur Muhammad, hanya alam arwah, hanya alam rahim, hanya alam dunia, hanya alam kubur. Alam kubur ujian Nabi awal manzilin min manazilil akhirah. Alam kubur itu adalah alam yang pertama kali kalian masuki daripada negeri akhirat. Pertama kali, bukan terakhir. Ini masih ada perjalanannya. Iya, nang kaina ditiup malaikat pulang trompet nang kedua kalinya, hidupan pulang bahasa. Digiring di padang mahsyar. Nah, menurut riwayat kan di padang mahsyar tuh nang kaya sekilan aja matahari itu saking panasnya. Faminhum man mata ala arakihi. Di antara mereka itu nang digiring di padang mahsyar tuh ada nang lamas. Lamas lawan banyu paluhnya seorang karena laksana sejengkal matahari bujur. Tapi amun orang-orang beriman nya kada dapat kenaungan. Siapa mereka nang dapat kenaungan? Ujar Nabi di antaranya adalah sabun nas'a fi ibadatillah. Orang nang tumbuh hidup beribadah lawan Tuhan. Artinya hidupnya tuh nah, waktunya begawi, waktunya berusaha, waktu silaturahmi, waktu mengaji, waktu beribadah. Nah, itu nang dinaungi Tuhan. Dan kita termasuk ya Allah. Nah, kenaungan Tuhan. Yaumala ladzilla illa dzilluh, di hari tidak ada kenaungan melainkan kenaungan Allah Taala. Sabun nasa fi ibadatillah. Nah, itu nyata aja sudah tak ada nama insya Allah lagi semuanya mesti akan masuk. Nah, jadi di situ kena kelihatan nang kekesahan di dunia, nang kesah alim kelihatan, nang kesah wali kelihatan, nang orang biasa cuma pangkatnya tinggi di sisi Tuhan, nang kesah ikhlas, nah itu makanya kita ini perlu berdoa lawan Tuhan. Kita berdoa artinya gawian kita ini kadang bercampur syahwat, artinya mudahan diterima. Nah itu aja. Nah kita ini lemah soalnya kan, lemah. Kulikal insanu dha'ifa. Amun merasa bujur pulang, oh ada seorang ini ikhlas, seorang ini banyak bersedekah, seorang ini ujub pulang masuk. Nah jadi kada kawan nang merasa bagus tuh kada kawan juga. Jadi perlu di situ nang namanya doa. Itu tadi bang, mudahan aku dijadikan orang ikhlas, gitu aja. Mudahan amal ibadahku diterima Tuhan, nah itu aja sudah. Amun memponis dirinya sebagai orang ikhlas, memponis dirinya sebagai orang ahli kebaikan, itu ngarannya ujub. Ujar Tuhan dalam Quran, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Orang-orang nang ujub, jangan kalian menganggap diri kalian baik. Allah tahu aja lawan orang nang takwa, nang sebujurannya lawan sini. Ada awal kegesahan.
Jadi di situ tuh ada lagi peran-peran nang ini keturunan ini anak anak pejabat, anak ulama, ada anak masing-masing bang. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi allati wa banihi likulli syai'in minhum sya'nu yughnih. Di hari ujar Allah Ta'ala, di hari kiamat, pokoknya di orang masyarakat masing-masing aja sibuk. Nah, masing-masing sibuk. Inti-inti anak-anak, ikam-ikam aku. Kecuali orang itu baik. Nah, aman orang baik itu masih toleran. Mana si anu bahari nang semajelis lawan kita, mana orangnya ada kelihatan. Anu jadi belakang ya, tahan malaikat. Anu kiawakan padahal malaikat aku, ujar aku, nah mereka kawan kayak gitu tak. Ujar siapa? Ujar anu misalnya guru. Siapa ngaran guru? Enggak. Nah, modelnya kayak itu kita tuh perlu berparak lawan